2010 ခုနှစ် ဇူလိုင်လ 25 ရက် ရန်ကုန်မြို့ ရွှေဂုံတိုင် Special Clinic SSC မိသားစုတို့၏ ဝါဆိုသင်္ကန်း ဆက်ကပ်လှူဒါန်းသည့် အလှူတော်မင်္ဂလာအခမ်းအနား။ ဒီအလှူတော်မင်္ဂလာအခမ်းအနားမှာ ရှေးဦးစွာ မိသားစုများပါဝင်တဲ့ ပရိသတ်က ငါးပါးသီလနဲ့တကွ တရဏဂုံသုံးပါးအပါအဝင် ငါးပါးသီလကို ခံယူဆောက်တည်ပြီးကြတဲ့အခါမှာ ယခုအခါ ကြွရောက်ချီးမြှောက်တော်မူကြတဲ့ သံဃာတော်ရှင်မြတ်များက မေတ္တာဘာဝနာပွားသောအားဖြင့် မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်ကို ရှေးဦးစွာ ရွတ်ပွားကြပါမယ်။ ထို့နောက်မှာ အနုမောဒနာတရား ဟောကြားလို့ ရေစက်သွန်းချ အမျှတမ်းပေးဝေ ဒါတဗ္ဗဝတ္ထု ဆက်ကပ်များလှူဒါန်း ဆက်ကပ်ပြီး ဒီအခမ်းအနားကို အောင်မြင်စွာ ပြီးဆုံးစေမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ယခုအခါမှာ ကြွရောက်ချီးမြှောက်တော်မူကြတဲ့ သံဃာတော်ရှင်မြတ်များက မေတ္တာဘာဝနာပွားသောအားဖြင့် မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ပွားချီးမြှင့်ကြပါစို့။ Yathānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhītanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto, rattindivamatandito, dukkhaṃ dukkhitu ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā